Hver dag udsættes vi alle for forskellige indtryk, som vi skal tolke og bearbejde, inden vi kan udføre en handling. Hertil benytter vi os af forskellige kognitive hjælpemidler, som for eksempel en kalender, en opskrift eller en GPS'er. Hvis vi bliver ramt af en skade eller sygdom, kan evnen til at bearbejde og tolke indtryk blive beskadiget. Yvonne har fået dårlig hukommelse som følge af en demenssygdom. Jeg fik min diagnose for 2 år siden. Det var jo meget så, at man skulle holde ordning även på hennes saker, som hun behøvde gøre. Hun skulle til läkaren og skulle påminne og så, så at det ikke missades noget. Men... Det er jo framförallt närminnet som trasslar. Men då ska jag ta passa på att gå och lägga in det i min planer direkt nu då. För att komma igenom vardagen bruger Yvonne en memoplaner. Nästa vecka sa du. Torsdagen är alldeles ren. Memoplaner är ett kognitivt hjälpmedel som strukturerar dagens göromål och minner dig om dem i god tid. För exempel är möte på arbete till tiden, planlägga aktiviteter, huske fødselsdage og betale regninger. Men jeg tapper dit navn igen. Yvonne får nemt overblik over sine planlagte aktiviteter og kan selv lægge nye begivenheder ind. Hej. En person som har en demenssjukdom, då bör vi komma in så tidigt som möjligt i sjukdomen. Så fort personen upplever svårigheter och problem i vardagen med att passa tider eller att ha en bra struktur på dagen. Når en planlagt begivenhed indtræffer, får Yvonne et signal fra memoplaner og kan tydeligt se, hvad der skal ske. Når Yvonne ikke er i nærheden af sin memoplaner, får hun påmindelserne sendt som sms-beskeder til sin mobiltelefon. Det jeg skal komme ihåg då, det er jo selvfølgelig at tage mobilen med på stan. Og jeg kan jo se, at hun i en fremtid kommer at kunne använda den her väldigt mycket. Idag har hon, som hon säger, sin trygghet i datorn. Nu har jag kontroll. Nu har jag min extra hjärna. Nu vet jag när jag ska iväg. Memoplaner fås i 3 störelser. Memoplaner, Medium och Excel, som alla kan sända påminnelser som sms. Och i en handhållt modell, Memo Active, som brukas alene eller samman med memoplaner. För att ansöka om hjälpmedel ska du kontakta din sagsbehandlare. Kontakt os for mere information om, hvordan memoplaner fungerer.